بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت السميع العليم. شباب السلام عليكم. قبل ما نبدا لا فيديو ديالنا اليوم ديال ان شاء الله ديال لا سوبريسيون او ميليو في لي ليست دوبلو مونشيني. دونك كنبغي نتقدم بالشكر للسي العزاوي كريم، دونك متتبع وفي دونك ديال القناه. اليوم ان شاء الله كما قلت on va voir la suppression au milieu. Alors, pour supprimer un élément au milieu, bien sûr, on va donc la valeur de l'élément à supprimer. Et après, on va le chercher dans la liste. Une fois on va le trouver, on va le supprimer. Alors maintenant, quelle que soit la position de l'eau, la suppression au début, donc on supprime le premier élément, ou la suppression à la fin, on supprime le dernier élément. Maintenant, on va supprimer un élément, quelle que soit sa position dans la liste. Donc, ça veut dire que la valeur, une fois le kawa, on le supprime. Alors, comme je l'ai dit, donc, on va dire toujours donc comme dans le cas général, et après on va traiter donc les cas particuliers. Le cas général d'Anna, ou bien le cas idéal, c'est que l'élément qu'on veut supprimer, il existe effectivement au milieu de la liste. Par exemple ici, supposons on veut supprimer au milieu, ça ne veut pas dire qu'il est au milieu. J'ai l'exemple de l'Tlata, donc j'ai au milieu, ça veut dire à l'intérieur de la liste, d'accord? Un élément, quel que soit l'élément de la liste. Alors là, supposons on veut supprimer de l'élément 3. Alors maintenant, pour supprimer de l'élément 3, ça veut dire le résultat final, c'est qu'on fait les deux éléments, bien deux cellules, c'est la cellule 2 et la cellule 4. Les trois خاصها تمشي. ولكن يبقاو toujours les 2 ou le 4 يبقاو مليين. Alors أول حاجة شنو خصني ندير؟ Donc je dois chercher d'abord l'élément, d'accord? Une fois que je vais le trouver, d'accord? Donc je vais changer donc les liens. Le suivant ديال هذا غادي يولي هو هذا و le précédent ديال هذا غادي يولي هذا. Donc ce cas donc je vais libérer ça. Alors هنا باش نمشيو اون باراليل، دونك داكشي اللي غادي ندير هنايا او نيفو ديال لو شيما، دونك غادي نحاول نكتبوا لو كود ديالو هنايا باش نمشيو اون باراليل باش نحاولوا نفهموا. الوغ لا فونكسيون ديالنا دونك غادي نسميوها supprimer au milieu. دونك عندها دو بارامتر، ان بارامتر دو تيب ليست étoile, on va l'appeler toujours début, donc comme d'habitude, et un entier v, donc la valeur اللي غنقلبوا عليها، دونك غادي نسوبريميو l'élément اللي عنده هاد لا فالور هادي v. Alors, le temp, donc toujours le pointeur pour parcourir donc la liste. Donc temp, ça va être du type box étoile. Temp. Bien sûr, la liste rawia. Donc la liste rawia, donc c'est pas la peine de supprimer parce que la liste me fait wallo. Ça veut dire si le début égale à nul, d'accord. Donc c'est pas la peine de continuer même donc la suppression. Alors là, il me semble la suppression if il a qu'un étoile début différent de nul. Le cas de début différent de nul, عاد باش يمكن ليا maintenant supprimer. Alors maintenant باش supprimer اول حاجه خصني نقلب على l'élément. Donc temp غادي يبدا من le premier élément et je cherche l'élément. Alors هاد temp هذا امتى غادي يوقف؟ Donc temp غادي يوقف deux conditions. Soit on peut faire deux جوج حالات. Soit il va trouver l'élément cherché. Alors comment on va dire que il a trouvé l'élément cherché? Ça veut dire temp flash data égale à v. او لا وصل حتى للاخر ديال ليليمون وما لقاش، صافي وصل لو ديرني اليمون، صافي temp فلاش نيكست ايكال نول. مي تقدر تقول لي لا، يقدر يكون لو ليمون اللي غنقلبوا عليه راه هو ديرني اليمون، وي اي دون سو كا لي دو كونديسيون فون être vérifiées. صافي temp فلاش داتا ايكال في اي temp فلاش نيكست ايكال نول. ولكن اللي كيهمنا حنا غير واش لقينا ولا ما لقيناش. دونك سا لو تيست اللي غادي نديرو او نيفو ديال لا كونديسيون ديالنا. راه اول حاجه دونك هاد temp خصها تبدا من الاول. دونك temp reçoit étoile début. Et maintenant, on doit commencer à parcourir donc la liste et à chercher l'élément. Alors while tant que temp flash data différent de v. Donc s'il est différent de v and temp flash next différent de nul. Il a qu'un différent de data différent de v ou temp flash next différent de nul. اشنو خصو يدير هذا؟ خصو يزيد لنا. واش هذا كيساوي 3؟ لا. واش النكست ديالو ايكال نول؟ لا. دونك باقي شي اليمون خصني نقلب عليه، خصني نجي هنا. من بعد يفا تيستي عاوتاني واش داتا ايكال في في هاد الحاله وي، دونك غادي يخرج من لا بوكل. داكور؟ الوغ الا ما كانش بور كو سو ديبلاس اشنو كنا كنديرو؟ temp flash
temp reçoit temp flèche next. Donc là, c'est temp pour se déplacer. Donc c'est temp reçoit temp flèche next. Alors ملي غنخرج من لابوك كما قلنا غادي يخرج سوا لقى ليليمون سوا وصل لافان سوا لي دو او ميم طون. مي اللي كيهمنا حنايا واش لقى ليليمون باش نقدروا نديروا لا سوبريسيون. هنا باش اللي كيهمنا هو نتيستيو واش temp فلاش داتا ايكال في. الوغ الا كان temp فلاش داتا ايكال في صافي دير لقيت ليليمون il est trouvé ها هو لقيتو هنايا دونك il est trouvé. الوغ ماتنو هنا لقيناه بور لو سوبريمي اشنو خصني ندير كيما قلنا هاد نيكس هذا خصو يبوانتي هنا. دونك هذا ما خصوش يبقى هنايا خصو يجي عندي هذا خصو يولي كيبوانتي هنا هذا كيبوانتي هنا. الوغ باش يبوانتي تما شنو خصني ندير خصني نوصل ليه بعدا. الوغ باش نوصل لهاد لو نيكست وانا واقف في تامب هاد لو نيكست ديال هاد ليليمون هذا. الوغ باش نوصل لهاد ليليمون هذا راه هو البريفيوز ديال تامب سي تامب فلاش بريفيوز فلاش نيكست. اش خصو كيساوي هذا كيساوي هاد ليليمون هذا وهاد ليليمون باش كنوصل ليه بالتامب فلاش نيكست. صافي هذا غادي يمشي وغادي يجي بلاصتو هذا اللي يبوانتي عليه. صافي دير تامب فلاش بريفيوز فلاش نيكست. دونك غادي نكتبها هنايا تامب فلاش بريفيوز فلاش نيكست غوسوا كوا هذا تامب فلاش بريفيوز فلاش نيكست غوسوا هاد ليليمون هذا ليليمون شنو هو سي تامب فلاش نيكست غوسوا تامب فلاش نيكست. داكور دونك هذا هو بوانتا لينا هنا. اش ولا اش خص دابا خص هذا يبوانتي هنا خص هذا يجي بوانتي هنا. دونك ما يبقاش هذا هنا ولكن يولي كيبوانتي هنا. الوغ هذا شنو هو هذا هو تامب فلاش نيكست فلاش بريفيوز. داكور تامب فلاش نيكست فلاش بريفيوز reçoit quoi reçoit هاد ليليمون il va pointer هاد ليليمون هاد وهاد ليليمون شنو هو temp فلاش بريفيوز. دونك reçoit temp فلاش بريفيوز. دونك هذا بوانتا هنا وهذا دونك صافي دير هذا ولا شاد في هذا وهذا ولا شاد في هذا دونك هذا اون بو لو ليبيري. دونك نحيدوه. الوغ بور لو ليبيري شنو غندير دونك هذا خصو يطير بحالو. داكور مشى. Et dans ce cas, on a supprimé l'élément. On a pointé là, on a pointé là, l'élément machin. D'accord? Alors maintenant, pour libérer, c'est free temp. D'accord? Donc, on a dit la suppression de l'aide. Maintenant, on chauffe les cas particuliers. Cas particulier, c'est que soit l'élément ou l'oulani, soit l'élément ou l'khrani. Est-ce que le code, ça va être le même ou pas? D'accord? On va dire, le cas d'Yenna. Voilà, voilà. Supposons qu'on a supprimé 2. Maintenant, la valeur V égale à 2. Alors, V égale à 2, donc temp flash data égale à V. On va essayer d'appliquer ça. On va dire appliquer Watch. Alors, on va dire temp flash previews. Temp flash previews. Je nous fais ça. Fait nul. Ou bien, on va dire temp flash previews flash next. هي أصلا égale à nul. Donc, next ديالها ما كاينش. دونك ما يمكنش ندير انا هذه. دونك هذه امتى يمكن لي نديرها يمكن لي نديرها الا كانت if temp flash previews الا كانت ديفيرون دو نول. حتى تكون ديفيرون دو نول عاد يمكن لي ندير هذه. الا كانت ايكال نول ما كنديرهاش ما كندير والو. داكور من بعد غنجي لهذه. داكور غنحاول ندير هذه if ou bien plutôt temp flash next. temp flash next. D'accord? Flash previews reçoit quoi? Reçoit temp flash previews. Donc temp flash previews شنو فيها nul. donc هذه حتى هي خصها تولي nul. donc هذه غادي نحيدها هنا وغنجيب بلاصتها هذه. داكور من بعد شنو خصني ندير free temp. الوغ الا درت free temp اش غادي يوقع ليا غادي نسوبريمي هذا مشى. دونك هذا ما بقاش مروبيري. داكور هذا il n'est plus repéré. هذا صافي هذا غادي يولي هو لو بروميير élément. و لو بروميير élément باش il est pointé par début. داكور وهاد الحاله امتى كندير هادشي الا كان لو بروميير élément اللي غادي تسوبريما هو الديبي. صافي في حاله الا كان ايكال نول.
ça veut dire temp flash previous égale à nul. Ça veut dire في else ديال هذه else, sinon ça veut dire s'il égale à nul, ça veut dire أنا je vais supprimer le premier élément. أشنو خصو يدار début, d'accord, étoile début. Qu'est-ce qu'il va recevoir هذا خصو pointé هنا. Donc هذا خصو يجي pointé هنا. وهذا شنو هو temp flash next. Donc étoile début reçoit temp flash next. D'accord. Donc في هذا لو كود هذا شنو كيدير كيسوبريمي ليا ليليمون اللي كان الوسط وليليمون اللي كان هو الاول. الو ماتنون نمشيو للوكا الاخرى. الا كان ليليمون هو الاخراني، الا كان ليليمون هو هنا صافي ليليمون لقيتو هو لو ديرني اليمون. نعاود نابليكي لو كود. if temp flash est-ce que temp flash previous différent de nul. temp flash previous différent de nul. oui, il est différent de nul. donc خصني exécuter هادشي هذا. شنو هو؟ c'est temp flash previous flash next reçoit quoi? reçoit temp flash next. donc temp flash next fait nul. donc هذه غادي تمشي وهذا غادي يولي نول. داكور. من بعد كنجي هنا donc ما ندخلش الالز باسكو هنايا il est différent de nul. alors غنجي هنا temp flash next. فوالا temp flash next اشنو فيها نول. وباقي تابعه واحد فلاش بريفيوز. لا ما عندهاش باسكو لي نول ما عندهاش البريفيوز ديالها. داكور. طون فلاش نيكست ما كاينش اصلا باش نشوف لو بريفيوز ديال هذاك لو نيكست. دونك هاد القضيه امتى غنديرها؟ في حاله الا كانت temp flash next ديفيرون دو نول. alors هنايا if temp flash next est-ce qu'il est différent de nul. s'il est différent de nul عاد باش ندير هادشي. maintenant il est égal à nul donc ما ندير والو. واش بقات ليا فري تامب. فري تامب ça veut dire نسوبريمي هذا مشى. free temp ça veut dire supprimer un élément. et dans ce cas on a supprimé le dernier élément. et dans ce cas donc هذا هو le code اللي فيه les cas كاملين. d'accord, qui représente la suppression au milieu. d'accord. maintenant on va tester donc le programme bien la fonction le programme principal main. alors maintenant on fait le programme principal main. donc on va ajouter donc des éléments à la liste. d'accord, la liste doublement enchaînée. donc avec la méthode ajouter au début. donc c'est juste pour ajouter donc des éléments. après on va afficher la liste et après on va demander donc l'utilisateur un élément à supprimer. la valeur d'élément, on va le chercher, on va le supprimer. d'accord. alors printf donner la valeur à supprimer. scanf pourcentage d et commercial v. donc c'est v on va le chercher. on va la fonction supprimer au milieu اللي كنعطيوها L1 l'adresse plutôt de L1 parce que ça va être un pointeur et la valeur v. et après la suppression donc on va réafficher. donc on va mettre afficher. on va réafficher la nouvelle liste. afficher L1. donc on va exécuter. alors je pense qu'il y a un مشكل printf scanf. voilà c'est scanf. d'accord, scanf. alors je vais exécuter. voilà donc هي la liste ديالي فيها 2 6 7 9 4. alors maintenant نقول لي عطيني l'élément à supprimer. maintenant on va traiter les trois cas اللي قلنا سواء l'élément اللي كنقلبوا عليه في الاول او لا في الوسط او لا في الاخر. نديرو مثلا في الوسط نديرو 6. on veut supprimer 6. نعطيه 6. voilà 6 elle a été supprimée. هي الاولانيه دونك تسوبريمات ولات عندي 2 7 9 4. d'accord. on va réexécuter. نعطيه maintenant 2 هو le premier élément. donner la valeur à supprimer donc c'est 2. voilà donc elle a été supprimée ولات عندي 6 7 9 4. نعطيه maintenant l'élément اللي غادي تسوبريمي هو le dernier هو 4. donc ندير ليه 4. voilà il a supprimé 2 6 7 9 4 مشات. نعاود نسوبريمي 9 par exemple. نعطيه c'est un élément au milieu ديال la liste. صافي في الوسط ديال la liste نعطيه 9. voilà 9 مشات. 2 6 7 4 9 مشات. d'accord. نعطيه maintenant un élément qui n'existe pas. ما كاينش. نعطيه 5. ما سوبريمي والو باسكو il n'existe pas. donc بقات عندي la liste كما هي. d'accord. alors نتمنى تكونوا استفدتوا من لا فيديو.
وشكر آخر للسي كريم العزاوي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.